Assalamu alaikum. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aijja 19 tarík, 3 mac, 2025. Aijja añára kemp 12ttu zedún maiyafuain ókkol aiccí, zedún beggún aiccí de añára Rohingya leader Abu Ammar Jununi ziba asé añárar amir sáb, íbar torfé añára hoddúr hotá hoibolla házir óiyi onorar hañsé. Añárar amir sábore zetará niki Bangladecor sorkare dóijje, ítarar hañsé añára ekkán perecani zahér gorí de, añára zedún maiyafuain aiccí aijja, ítarar torfóttu beggúnottu añárar Abu Ammar Jununi amir sábore sári dibolla onorar hañsé añára ki sair, kóma gan sair. Ehón añárar Rohingyalla ze niki mate daktor Yunus sáb, añárar baf, bái, añárattú cóñço uggúa onoré baf hoó forer. Onorá ziyán goijjó Rohingya kempot tai, yián añárálla onorá bicí bála goijjó. Ar añára onorár hañsé ekkán zahér gorí de, añárar amir sábore añára ki gorí dibolla sair de, Abu Ammar Jununire añára sári dibolla goríbolla sair. Onorá zodi yián goró óile beca bicí Allar hañsé mani cúkuriya óibo. Añárattú ehón mozlum Rohingya añára ehón, añárattú ehón kenottu meri nai. Añárattú ehón ki asé de sirif Allar zon. Ehón amir sáb añárar ki ói giyé de, añárar usila ói giyé de, 14 bosór. Ar karo zobinor maze zaga bole ami ki goi. Onorár hañsé añára yián ki sair, Bangladecor sorkar asé, daktor Yunus asé. Añára yián sári dibolla sair, onorár hañsé házar házar cúkuriya. Aijja Bangladecor sorkar zedún asé, senabahinir prodán ar zedún niki bibinno dóronor sorkar ókkol asé, daktor Yunus só, ítarar hañsé añára zahér gorí de, añárar amir sábore, Abu Ammar Jununire sári dibolla onorár hañsé añára ki sair, dua sair.